Pekurjala Remchini Rwngnogo thongkholao football final tournament Songchajaknai November talni 4 salmario o tournament chengjaknai diboni damnai tamai shoti thamji tamajara o pandawo Rwchapmung te Mwsamung bo tongnai pandawo narwai okora angai manjak phainai Montri Shukla Joron Nuatia te 17 gulagatini MLA Manav Debrahma akosong hambai jotono media bondurong sungkale paifle hambai ruwa sini Pekurjala playground Noboshanti Ganj Bazar oro sini FM knockout football tournament 2030 NSU sports committee by Songchajak sini final jara thangnai bodolok sungman like tinino tabuk thangnani bagai Rwngnogo FC versus Hirapur FC borok thangnai agami 4 tarik sini kaisa final decision schedule sunam lakha so o jaga sini inaugurator tongnai sini Tripura government ni minister Sri Shukla Charan Nuatia tei tongnai sini elakani MLA Sri Manav Debrahma tei bona karite kubun official tei kubun local activities ok botongnai borong sing invitation khaiga so jotono ang painai nongni through tei sini final khelao sini mat kublung khayei sini hohom dodong ka sini mat no so pungbai khai sini khelano gubo khainai bagi ba nongni through tei sing koinai hamba keboni sirti tei ta mutmani actually sini o khela Songchajak mani gai anti drugs no tui no tufano sing anti drugs no tui no ebong plus sini local ni kaisa khoroksa sini social worker ani mano samaj sebi tongnai khoroksa Farid Mia bini mungai boro involve engka ba Farid Mia city ebong sini drug awareness no tui singabo kathalai singabo sing kaisa khela oro Songchajak lai 7 tarik mane busut time ni jora muthungjanai khela honor khailai ebong sini kisu cultural program tongo burun songit tongo Mwsamung tongo boni yagolo sing almost 230 rong bisingo sing start khainai sini khela no songchajaknai abon pore sini horbo dati nonglai tabok sal jora komba boni bagai sing chai tongnai datini sekangno sing khela suru khaiye je tongo abo sing khalai ang last to sini horo kaisa sini cultural program tongpiro haino hai jeto sing bises ke sini drug awareness no tuiba sing drug awareness no tui sing haino hai horo kaisa 9 ta ni simi 12 ta jora sing kaisa cultural program bo arrange khalaiga lukur ngotam kesarna musung mane khela phainani no tui nyai sing abono koina mo song je sing sini mo bisi kedumani yang lo prai 18 years sing kha sino mato kuno tournament kuno khela dula angya sing kintu sing saimono sino Australia ko 17 gulaga tini mono 17 ni selai kotor playground haifano kesat thani wo kebangma borok kebangma sikla rok kubun saya lama ro himlai kebo drug addiction na lai ba kebangma amhai ke kebangmung phaiga je khela dula no borok ro kasi yasak ya কিন্তু tabuk turuk nukja khaje charidigo tabuk khela dula ni kaise abhawa se poribesh srishti mani bagai singma hambai ruo singbai sei sate borok ni bai baksano kathalai singgo khelano sing yasak laika lamsak laika se buni bagai ang paifle hambai rana mujung sinani je committee tongai rokno bo je borong ni chubabung bai sing tini mohai kaisa final match sing songsalai manai agamani 4 tarik so buni bagai singgalai excited buni hambai